thank you for this. وبصراحة thank you for your questions لأن الموضوع كبير جدا. الموضوع حصل ثورة رهيبة. هي الهيستوري بسيطة قوي. في دواء سكر رائع اسمه روزيجليتازون الافانديا، رائع، نظم السكر في المرضى وعمل كنترول اكسلنت. مرة واحدة لقينا كارديوفاسكولار ديثس كتير قوي. ففي 2007 الاف دي اي قالت اي دواء سكر لازم يتعمل له كارديوفاسكولار اوتكمز عشان ما يبقاش فيه اكسترا ريسك على ايه؟ على المرضى. اول واحد اتعمل عليه على الساكساجليبتين على فكره وزود الهارت فيلير هوسبيتاليزيشن. بعد كده بالصدفه على فكره الامباريج هي اول ستادي كارديوفاسكولار اوتكمز لاي دواء من ادويه الاس جي ال تي 2. باي تشانس ات واز اساسا باورد فور نون انفيريورتي، يعني يبقى سيف، طلع سوبيريور لاول مره هو. وبعد كده جه بقى الحاجات الليراجلوتايد، طلعت السوبيريورتي هنا رهيبه جدا لبعض الادويه فور كارديوفاسكولار اوتكمز. وليه الدكتور سيد بيه ادانا انترودكشن جميله، وبصراحه انا يعني عايز heart failure is the number one cause of death in diabetic patients in the western world دلوقتي، مش ischemic heart disease. ischemic heart disease in developing countries, heart failure in developed countries. This is the number one cause of mortality. مش بس كده، its prevalence موجوده في العالم كله زي بعض تقريبا around 1 to 2 to 3% حسب الايج اللي احنا بنتكلم عليه. والديفينيت الدكتور سيد ورانا مهمه ان الهارت فيلير increases morbidities and mortalities. مش بس كده، مهمه قوي نبقى حاطين في حساباتنا ليه بنتكلم على heart failure hospitalization. لان it is the most expensive part واحد لمريض الهارت فيلير وللايكونوميك سوسايتي. اي منظمه صحيه في العالم اكبر بادجت بتدفعه في اي مرض هو الهارت فيلير هوسبيتاليزيشن، اكتر من الكانسر على فكره. مش بس كده، كل ما العيان يخش مره ثانيه وثالثه ورابعه الرعايه او الاوضه عشان هو عنده hospitalization due to heart failure, mortality increases in these patients. يبقى هو economic burden number one في اي society في اي مرض. number two, mortality بتزيد في المرضى ده بطريقه كبيره. وعندنا key unmet needs. انا بصراحه البيبر دي يا دكتور سيد اللي حضرتك جبتها very interesting عن الهارت فيلير والمشاكل والاس جي ال تي 2 and their prospect، فدي مهمه جدا نحطها في الحسبان. And the way they act is totally irrelevant عن الانسولين عن الدي بي بي. They're not incretin based. They reduce or increase the flush of glucose into the urine بطريقه غريبه ليس لها علاقه خالص باي دي بي بي 4 باي جي ال بي 1s باي sulfonylureas. It's totally independent of these, so it can be combined. لكن دايما اول حاجه انا بخترع الدواء ده عشان اقلل الجلوكوز. هل هو بيقلل الجلوكوز؟ This is the number one thing that we should look at. وده الداتا اللي موجوده في معظم الاس جي ال تي 2s ان regardless the combination، لو حطيته مع monotherapy، لو حطيته مع ميتفورمين، لو حطيته مع انسولين whatever, it reduces an extra part من blood sugar. So it is an effective anti-diabetic medication. مش بس كده، السؤال الدكتور قال مهم قوي على البادي ويت. reduction of body weight is also consistent مع اي combination بيحصل فيها. لكن طبعا لو كان البادي ويت is already low the effect is very minimal. كل ما البادي ويت بقى زياده definitely. لكن there is an average between 2 kilograms that will be reduced in body weight which is good. لان بعض الادويه بتاعت السكر بالذات التي زي ديز sometimes insulin there is an increase in body weight which increases the burden which is important. مش بس كده، عن طريق الدايوريتك partly diuretic effect it reduces systolic and diastolic blood pressure which is really important for controlling another risk factor موجود في معظم الناس اللي هي hypertension. So there is another problem that is reduced in. There is a change in the lipids, لكن definitely there is a highly significant reduction of triglycerides, ولكن there is not significant changes in the other lipids. نيجي بقى للدكتور اللي سأل سؤال مهم قوي، الادفيرس ايفنتس. طب ما الدواء ده حلو، هل بيعمل اي مشاكل؟ actually yes، الادويه دي بتعمل حاجه بتزود الجلوكوز in the urine. ف this is a good media for genital infections. UTI is an effect of the blood sugar.
if they control the blood sugar they will not cause an increase in UTI. والداتا هنا تقول ان ال UTI is not that in genital infections في empagliflozin, dapagliflozin, canagliflozin are increased, yes, mainly in females because they have a shorter urethra, because they have another opening that is already flush with flora. So if we're going to use this, we should, you know, enhance genital care أكتر شوية. لكن UTIs are not increased. ده الداتا أهو. ده مش من عندي، ده الداتا كلها موجودة. ولكن إيه الفروقات بقى بينهم؟ أنا عارف في داتا كتير قوي. في selectivity زي ما بنقول البيتا بلوكرز. في more selective في less selective. And the most selective صراحة هم empagliflozin وراه ertugliflozin to that. And this might explain a little bit sometimes the efficacy, but I would always put in consideration لما أقول selective medication بتكلم على less side effects. ودي مهمة قوي لأن احنا بنتكلم على كل دواء يبقى في efficacy, safety. And this is important and this is data يعني seen above. ولكن نيجي بقى ل one of the biggest trials اللي غيرت. 2016 حصل study اسمها الامبريج. كان هدفها نقول SGLT2s دول safe في الناس الدايابيتك، ما بيزودوش الكارديوفاسكولار مورتاليتي، ما بيزودوش الهارت فيلير هوسبيتاليزيشن زي الساكساجليبتين لما اتعمل. طلعت نتيجة مغايرة تماما. طلعت very positive which was not expected at the time. كان الفكرة كلها بينهم لأن الهارت فيلير هوسبيتاليزيشن ساعتها was an issue مع TZDs وكمان الساكساجليبتين by name مش other DPP4s عشان بس نبقى عارفين. فهم قالوا لا احنا هنشوف الأدوية الجديدة دي كان ساعتها الامباجليفلوزين اوكي هل الإفكت بتاعها عن reducing blood sugar, reducing body weight, reducing blood pressure, is it beneficial for the patient? Is it safe for the patient? وكان الترايل دي ابتدت بحوالي 11,000 randomized ابتدوا بقى خدوا 7,000 منهم 3 arms placebo اللي هو كده مش هياخد أي حاجة extra ناس هتاخد empagliflozin 10 mg وناس هتاخد empagliflozin 25 mg وكلهم كانوا ناس diabetic hemoglobin A1C above 7 يعني uncontrolled اوكي دي اول حاجه. نمبر 2 كان كلهم established cardiovascular disease فما بنتكلمش هنا عن primary prevention بنتكلم هنا عن secondary prevention ودي مهمه قوي لان دول عدد من الحالات ليس يعني عدد مش قليل طبعا مش majority of diabetic patients لكن this is an important subset of patients. طب كان هيبصوا على ايه؟ by mandate من ال FDA 3 حاجات لازم cardiovascular death non-fatal myocardial infarction, non-fatal stroke. دول اسمهم 3 point MACE. دول by default في معظم ال cardiovascular outcomes SGLT2s, non-SGLT2s, this is a mandate لازم يتشاف. هل في كان further outcomes؟ Yes, definitely. البروبلم اللي حصلت مع ال TZDs ومع الساكساجليبتين قال لك لا هنبص على heart failure hospitalization. تمام وهنشوف الفروقات بين ال 10 ملغ و 25 ملغ of empagliflozin هل في changes ولا لا بين الجرعتين دول. This is what was seen. There was a significant reduction in the 3-point MACE. اتفقنا 3-point MACE يعني cardiovascular death, non-fatal myocardial infarction, non-fatal stroke. Driven بأني واحد فيهم أخطر واحد فيهم cardiovascular death. This was a breakthrough. 2016 أول guideline included ال SGLT2s كان ال guidelines of the European Society of Cardiology for heart failure. كان مكتوب باللفظ كده give empagliflozin وما كانش SGLT2s at the time empagliflozin to reduce heart failure hospitalization and to decrease mortality in patients with heart failure. مكتوبة كده. طبعا احتمال تتغير بقى لان ايه عندنا داتا عن others ف this is important. شوف بقى الهارت failure hospitalization or cardiovascular death. There was a 34% reduction. على فكرة sacubitril valsartan اللي هو الانترستو did a 20%. طبعا حاجة رهيبة. الsacubitril valsartan and the SGLT2 inhibitors are the biggest breakthrough in heart failure لغاية النهارده. مفيش حاجة تانية عملت هذا البريك ثرو.
Heart failure hospitalization or cardiovascular death again significantly reduced, again 34-35% reduction. ارقام كبيره جدا. 34 يعني تلت العيانين استفادوا. وريجاردلس بقى خد ال 10 مللي جرام او خد ال 25 مللي جرام. طب فرقت كبير زي صغير؟ عنده دي كان بقى الجي اف ار لسه ما كانوش نزلوا للارقام القليله. 60 زي 90 كله استفاد. طب بياخد ايس او اي ار بيز، ده عايز اقول له حضراتكم ان كمان في الدابا هارت فيلير ستادي they included patients on sacubitril valsartan and they benefited also from SGLT2 inhibitors اكتر من من اللي ما بياخدوش. بياخدوا any treatment of heart failure كلهم استفادوا. طب hospitalization or death from heart failure there was a nearly 40% reduction. رقم احنا ما وصلنالهوش باي ادويه ثانيه so far. Regardless بقى ده كان investigator reported heart failure or serious heart failure اللي هو بيتشخص more clinically. All cause hospitalization, heart failure or no heart failure again significantly reduced by 11%, which is really important. وحتى لو العيان ما عندوش heart failure in the beginning or عنده heart failure, they have a significant improvement in the incidence of heart failure, which gave us cardiologists an important message. ممكن العيانين اللي عندهم preserved ejection fraction يستفادوا من this part of these medications, which is really important. But this is really important to take, and this was a breakthrough. لكن نيجي برضه لسؤال، طب ما يمكن الأدوية دي عملت حاجة تانية، عملت side effects. There was no increase unless there was one thing that was an increase a little bit was the genital infection. لكن بصوا بقى على أهم حاجة بنبص عليها، يقول لك العيانين ده deaths were decreased by empagliflozin. طبعا عشان ال cardiovascular death، عشان hospitalization due to heart failure و improvement on heart failure. فكان هنا ال conclusion of this major study that changed the guidelines تماما that it can be added to the standard of care for reduced heart failure, hospitalization or death. And in 2016 in the European Society of Cardiology guidelines for heart failure, it كتب empagliflozin to reduce heart failure, hospitalization and mortality in patients with heart failure and diabetes mellitus. بيشتغلوا على حاجات كتير قوي. How do they do it؟ على فكرة الداتا is going and ongoing. هل هي بس على التوبيولز؟ هل هي بس على ال intravascular volume؟ No. There are so many things even on the cardiac myocyte itself. Sodium hydrogen exchange ions, they're thinking that this is maybe a big potential part. They reduce fibrosis. They improve the adipose tissue. They improve the inflammatory markers. So many theories. لكن دي مهمة قوي ان they do not only do diuresis, they improve myocardial energetics and improve the outcomes and metabolics. Okay? فدي مهمة قوي. It's not just the diuresis. وطبعا الدكتور سيد ايه ورانا السلايد المهمة دي ان كمية الستاديز على SGLT2s for heart failure preserved or reduced اكتر من اللي على الساكيوبيتريل فالزارتان. يعني ادويه هارت فيلير ديديكيتد، يعني دول بقى عليهم داتا جايه very potent. هنشوف بقى نتائجها ايه في reduced ejection fraction وفي المشكله الكبيره ال preserved ejection fraction. طب هل هم ليهم رول؟ لما اتسالت دلوقتي عن ال chronic kidney disease، yes actually حتى لما يكون ال GFR is low there is a reduction in hospitalization, there is a reduction in myocardial infarction sometimes, but definitely there is a reduction in hospitalization due to heart failure or worsening. So they do work even in chronic kidney disease. Not only that, they could improve the chronic kidney disease status عن طريق بقى تقليل الالبومينوريا، عن طريق الإفكت مع الانتي hypertensive effect، عن طريق الارتريولار dilatation in the afferent arterioles. There are so many data and there are so many trials already credence طلعت بتاعت الكاناجليفلوزين and it was positive. الأدوية دي مش بس بتقلل السكر، مش بس بتقلل الهارت فيلير hospitalization، مش بس بتقلل cardiovascular death، لا بتقلل كمان الرينال outcomes. And now they are given in patients with chronic kidney disease طبعا مش أقل من 30 أو renal dialysis، لأن دول لسه ما عندهمش الداتا الكتيرة لغاية ما نقول كده. لكن as you can see حتى في sub analysis في الداتا heart failure on the clinic chronic kidney outcomes and it's good. عندنا الامبرور والامبا kidney
that we are waiting also to show the benefit of empagliflozin كمان على chronic kidney disease and they seem like that. مش هاخد في الجايد لاينز لان طبعا في محاضره شيقه دكتور عاطف بيه هيقولها لنا عن الجايد لاينز، لكن الامريكان دايابيتس اسوشيشن في جان بتنزل كل يوم ابديتس. لو قال لك اهو لو عندك established atherosclerotic cardiovascular disease، لو انت يتكلم على GLP-1 or SGLT2 with proven cardiovascular benefit. اوكي؟ طبعا ال SGLT2 with proven cardiovascular benefit لغايه دلوقتي كانت الامباجليفلوزين، وطبعا الدابا والكانا برضو بعدها كمان. GLP-1 it was liraglutide بس خلي بالكم GLP-1 data is inconsistent. في بعض الادويه beneficial، في بعض الادويه neutral، في بعض الادويه مش عارفين نقول الداتا بتاعتهم. ف not all GLP-1 agonists are the same. This is important. كمان اليوروبيان ابديتد جايد لاينز ومش هخوض فيها للدكتور عاطف بيه هيقول لنا ان ال SGLT2 were catapulted in front of metformin. لو انت عندك هارت فيلير في الدايابيتك بيشنت بتاعك ده ممكن تستغنى عن مش تستغنى تبتدي بال SGLT2. ولكن هحكي لكم في حته مهمه قوي. One of the slides بتقول لك لو انت عايز عندك عيان diabetic with cardiovascular disease or at very high risk or high risk اكتب اي SGLT2. ولكن if you want to reduce cardiovascular death مكتوبه الامباجليفلوزين لان الداتا دي طالعه من الامبريك which is really important. So actually we can say SGLT2s are more of a cardiorenal protection than a glucose. ما اعتقدش ان هم super active ولا super for diabetes control, لكن their protection data on the cardiac and the kidney are immense. اعتقد ان هي موضوع ان هو بيقللوا السكر دي بالصدفه، وهم اساسا ادويه بتاعت الكارديورينال بروتكشن اكتر منهم ادويه سكر. Not to take many of your time. Diabetes mellitus بيزيد وفي بلادنا بيزيد قوي ما شاء الله. ولكن there are two entities مهمين قوي. Cardiovascular outcomes which include heart failure and ischemic heart disease. Still, ischemic heart disease mortality is the number one in our country in diabetics, but heart failure is more in the Western countries. Heart failure by itself كhospitalization بيزود المورتاليتي، بيزود البردن على أي health care system, private or governmental. والreduction اللي شفناها في الhospitalization started with sacubitril valsartan لكن improved even further by SGLT2 inhibitors starting with empagliflozin. They reduce heart failure hospitalization, they reduce mortality in heart failure patients. But the only one, by guidelines, by data, that reduces also cardiovascular death is empagliflozin. Thank you.